Куйбышев аалның чуртағҷызы, пис паланың іҷезі Валентина Шалгинова харах чазын чадып ла пазытча. Ол оолахтарының хайзы ӱчӱн сағыссырапча. Тура хыра иргі, наңмыр кіріп, ағастары прай іріктеп парған, потолок палалар ӱстӱне тӱс парарынаң хорғыс пар. Кӧп палалығ іҷе район ӱлгӱзінзер полызығ сурап айланған. Че пастыхтар закон хоостыра полысчаң оңдайыбыс чоғыл тіп, холларын на чаза тастапчалар. Пии аймаандағы чонға социальный полызығ пирҷең устаныс сӧбіре прай льготаларнаң тузаланча, 23 муңа хазнаның аймах полызиин алған тіп ізендірче. Тура хыра сӧбіренің чалғыс ла ирееленізі нимес, чурт істінде пес чоғыл. Аны ӱр ниместе ӧрт сых парарынаң хорғыс полбазын тіп, сайыбызарға киліскен. Валентина пис оолаан чалғызаан ӧскірче, ағаа полысчаң кізі чоғыл. Ол улуғ пастыхтар хайығ саларына ізенче, че киліспезе, халғанҷы ізеніс кӧрігҷілернің не полызиина. Улуғ сӧбіре пӱдіріг материаллары алай ахчалығ полызығ кирек.